în rarz. Yn i ddim ble mae e. O, na! Beth ydych chi'n chwilio amdano? Cwac, fy hwyaden! Beth am chwilio yn y bwced? A fi, Winter. Dwi'n meddwl ddim fan hyn. Fel anast! Beth am i ni dycluso? Falle wel ni cwac wedyn. O, syniad da! Nawn ni bent o'r taclus fan hyn. Pent o'r taclus wedes i. Drychwch, dwi'n dda am dacluso. Un, dau, tri. Nela, hoffech chi chwarae gêm nawr? Eich hoff gêm? Gêm y geiriau! Dewch i chwarae dy ni! Agor eich di yn ffyr, ac o'n i'n tri. Mae'n amser chwarae gêm fach ti a fi. Gwranda ar y gair, ac fe gael sgrin. Yn un o'r gair a ddelwedd, Roedd i chi ddefalu sut mae'n edrych. Y gair ydy drôr. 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 Drôr, drôr, drôr. Dyna air da. A beth yw e? Hoffech chi gael clyw? Hoffen. Chi'n rhoi pethau mewn drôr yw cadw'n ddiogel. Yn ddiogel? Ie, i ti wybod ble mae nhw. Fel môr ladron a'i trysor. Hoffech chi glyw arall? O, hoffen i ben. Mae drôr yn lithro ar agor ac ar gau. Galla i lithro? Nid dim ond llithro mae drôr. Mae'n llithro wrth agor a chai. Ble chi'n credu y dewch chi o hyd i'r drôr? Nid ar lan y môr. Gall pethau fynd ar gwll fanna. Yn y mynyddoedd? Ond gall pethau fynd ar gwll yn yr eira. Ble sy'n lle diogel te? Y tŷ. Da iawn, Ella, ti'n iawn. Abadas! Mae'r Abadas yn meddwl bydd y drôr yn y tŷ. Ond pa Abadas ydy'r un gorau i ddod y hyd i'r drôr? Fi ydi seren, dwi'n lli hedfan brin. Yw'ch ben y coed yn yr awyr un. A chosgi ben i weired yn y ffordd i mi. Dwi'n joio. Sy'n wych am dacluso. Ydy'r Abada gorau i ddod o hyd i'r drôr? Dwi ar fy ffordd, wihi! Yuhu! Tut, tut, tut!
ti. O! Ddim fan hyn. Aha! Dyna fe'r drawer, Ben. Drych! Nid drawer yw hwnna. Hwni, bwcs tegana yw e. Ond mae e'n agor a chai. Agor cai. Ac mae'r teganau'n ddiogel. Ond mae dolen ar y drwr yw agor a'i gai. Oes na? Ww, dolen. Dyma fe'r drwr. Nid drwr yw hwnna. Castillad yw e. Castillad? Dwi'n hoffi'r castillad. Mae'n rhegion ynddo. Nid yn rhegion yw nhw, ond pethau i fi fynd ar fy ngwyliau. O, oh, nawr gallai i ddod fyd. Ta-ta, ta-ta. Ti'n mynd i rywle braf? Ydw, i chwilio am thror. A! Aw! Aha, dolen. Dyma fe, tybed. Mae llithro a chai. Llithro ag agor. Dyma lle perffau i gadw pethau'n ddiogel. Fantastic! Dyma fe'r drwr. Da iawn, Ella. Wel, dyma'r gair oedd e'n ew hyd. Y gair yw drwr. Ac nawr mae'r gair yn rhan o mi. Roedd bocs anferth. Llawn teganau. Roedd ganddo glawr anferth. Agor cai, agor cai. Y drawer oedd e? Nage, bocs teganau. Wedyn roedd rhywbeth a dolen arno. Tenes i fe. Gythies i'r clo ac agoro fe. Hwna oedd y drawer? Na, castillad oedd e. Beth yw castillad? Chi'n rhoi pethau ynddo i fynd ar wyliau. Cwac i fi. Tedi i fi. A'r drwm i fi. Wedyn, codes i mhen a'i daro ar rhywbeth caled. O, na! Beth oedd e? Roedd dolen arno ac roedd yn llithro ar agor a chai. Y drwr oedd e? Ie! Hwri! Mae drwr yn air defnyddiol iawn. Sefwch fyna. Tase gen i ddrwr, gallai ti fyw ynddo. Hwyl cwac. Hwyl mawr. Da iawn, Ella. Dwi'n llwynog llawen iawn. Rydych chi'n Abadas Ardderchog. Mae'n amser dweud o'i farnig am son sbri. Hwri! Dewch nôl i chwarae ni yn newch da chi. Abadas, yr Abadas, da ni. Hwyl fawr, Harry. Hwyl fawr. Hwyl fawr, Seren. Hwyl fawr. Hwyl fawr, Ella. Hwyl. Welwch chi cyn hir.